Teungku-teungku sekalian, jadi dalam waktu yang singkat, ya, tanyoe akan taberbincang tema singkat, yaitu tema yang rileks, yang santai. Tamulai dengan kheun Allah Ta'ala dalam Al-Quran surah Al-Baqarah ayat 34. Geukheun lé Allah, "A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idz qulna lil malaikati isjudu li Adama fasajadu illa iblis aba wastakbar wa kana minal kafirin." Ingatlah ketika Kami ucapkan kepada para malaikat, "Sujudlah kalian kepada Adam." Maka malaikat pun sujud, kecuali iblis, dia enggan dan dia takabur dan dia termasuk dari orang-orang yang kafir. Jadi ayat nyoe meunyoe taperhatikan di likot, sigohlom jih lé Allah di ayat di likot neusampaikan, "Wa 'allama Adamal asma'a kullaha." Jadi Allah geupeurunoe keu Nabi Adam nama benda, bandum nama benda. Nyang keumudian, ileumèe nyang geupeurunoe keu Nabi Adam nyan hana geupeurunoe keu malaikat, seuhingga malaikat hana geuteupeue. Jadi na ileumèe bak Nabi Adam nyang malaikat hana geumiliki ileumèe nyan. Nyang keumudian lé Allah geuyue hormati Nabi Adam bak malaikat, dan malaikat mau sujud semua, sujud penghormatan keu Nabi Adam, kecuali iblis. Dalam ayat laén geutanyong lé Allah bak Iblih, "Hai Iblih, peue jeuet han katem sujud watèe Lôn peurintah sujud?" Ijaweueb lé Iblih, "Lôn leubeh gèt daripada Adam, karena Lôn neuciptakan dari apui, Adam neuciptakan dari tanoh." Jadi, peue treuk keusimpulan jih? Keusimpulan jih bahwa malaikat mau sujud keu Nabi Adam karena malaikat melihat kemuliaan itu karena ada ilmu. Jadi, standar keumuliaan bak malaikat nyan adalah ileumèe, sehingga malaikat mau sujud keu Nabi Adam karena melihat ilmu yang mulia yang ada pada Nabi Adam. Lé Iblih han item sujud keu Nabi Adam karena Iblih, standar mulia bak Iblih nyoe kon bak ileumèe. Ikalon bak materi, karena bahan baku geupeugèt Iblih lé Allah dari apui, nyang meunurot Iblih, apui nyoe leubeh mulia daripada tanoh. Ya. Maka meunyoe meunan, keusimpulan jih adalah keumuliaan mazhab malaikat, meunyoe takheun pandangan malaikat nyan mazhab, adalah ileumèe. Dalam mazhab Iblih, mulia nyan karena pangkat, karena le harta, karena kaya, karena masyhur. Ya, maka teungku-teungku sekalian, tanyoe ka geugrak langkah lé Allah tajak keunoe u Paloh Gadeng, nyoe beurarti tanyoe ka na lam bahagian mazhab malaikat. Nyoe bèk tacok keusimpulan teuk ureueng kaya nyan ka mazhab Iblih, nyan salah cok keusimpulan. Mazhab Iblih nyoe kan. Ya, nyan bèk nyan cok keusimpulan. Ya, arti jih até tanyoe, cara pandang até tanyoe, nyang mulia nyan harta, hana mulia ileumèe. Nyang mulia nyan keutika tanyoe kok rayeuk pangkat, ileumèe nyan hana peureulèe. Nyang peunteng tanyoe viral. Basa awak kamoe jinoe viral, basa ureueng droe nyang tuha peue tu? Masyhur basa ureueng droe kan? Ha. Ya, nyan teungku-teungku sekalian. Maka tanyoe, nyoe ka beutôi ka tajak keunoe. Jadi bèk tapiôh. Ya. Nyang ka ilèe. Jadi nyan lôn peugah surah Abu watée geutafsir ayat, "Wa idz qulna lil malaikati isjudu." Nyan surah Pusaka Abu nyang lôn sampaikan bak ureuëng droeneuh nyang mantong teuingat muphom lôn. Ya, jadi teungku-teungku sekalian, ka itanyoe jinoe nyan bék leukang lam até teuh bahwa standar mulia nyan adalah iéleumé lam mazhab malaikat. Jadi ketika geutanyoe tiba-tiba minder teuh teungoh tamita iéleumé, hana péng teuh, na ureuëng laén kok jai péng teuh. Ta-eu deuh tanyoe uma tanyoe, hi tanyoe sang hana yum teuh. Sehingga tacok keusimpulan tanyoe han tatem lé jak mita iéleumé, karena meunurot tanyoe mita iéleumé nyoe buet sia-sia. Nyan pandangan nyang lagée nyan, nyan karoh tanyoe lam mazhab, nyan ka meupinah mazhab tanyoe. Ya, meupinah mazhab lagée nyan bahaya. Tapi meunyoe minah mazhab dari mazhab Syafi'i ke mazhab Maliki, hana bahaya. Nyoe mazhab nyoe bahaya, nyoe han jeuet pinah mazhab. Nyoe dalam urusan nyoe, tanyoe payah istiqamah lam mazhab malaikat. Teungku-teungku sekalian yang dirahmati Allah. Pakiban nyang laén ka lheueh geupeugah lé Teungku Arifin, ka lheueh geupeugah lé Walidi, ya, menyangkut tentang iéleumé, ka jinoe tanyoe ka taduek i dayah na nyang barô geulasa. Pakiban cara supaya geutanyoe beurijang jeuet teuh. Ya. Jadi, na metode, di antara metode nyang ka geupeugah, talakukan dua peue nyoe. Nyang sigohlom beuet sipeue, lheueh beuet sipeue. Nyang peurtama, talakukan sigohlom geutanyoe tabeuet, nyan beuna talakukan istilah jih tahdir, persiapan. Jadi, tanyoe sigohlom taék beuet nyan tamulang lé. Tamulang atra u likot dan tamulang atra ukeue. Peue jeuet meunan? Jadi, keutika tanyoe ka lheueh tamulang seulapeh pulom nyang ka glah lhée, glah peuet, glah limong, glah nam, geutanyoe kana bayangan teuh silapeh atra ukeue. Keumudian inan jeuet tauko. Meunoe tanyoe ka lheueh tacuba takheun baréh keudroe teuh, tacuba takheun makna keudroe teuh, tacuba surah keudroe teuh. Keumudian meugeusurah teuk lé gurée bak teumpat nyan. Dari nyang geubaca baréh lé gurée, geuboh makna lé gurée, geusurah lé gurée, teunyata 50% nyang baréh tanyoe baca, makna tanyoe boh, surah tanyoe boh, nyan beutôi. Beurarti nyan putra keusimpulan jih, tanyoe ka jeuet keu 50%. Ya, beurarti tanyoe ka jeuet tabaca baréh 50%. Ya. Keumudian, lheueh beuet tamuzakarah, taulang-ulang. Nah, nyan jeuet tapakai metode nyang geupeugah lam kitab Ta'lim Muta'allim. Kiban geupeugah lam Ta'lim Muta'allim, atra nyang ka lheueh tabeuet, taulang limong goe. Atra sigohlom jih, meuseu tabeuet atra beuklam. Nyoe ka tamulang malam nyoe. Nyan atra beuklam tameuulang limong goe. Lheueh nyan bak watée taduek nyan, atra u likot nyan lom tameuulang peuet goe. Lheueh nyan taulang atra likot nyan lom lhée goe, taulang atra likot nyan lom dua, sampai atra likot nyan tinggai sigoe. Jadi tanyoe saboh peulajaran nyan na taulang 15 goe. Seulama limong goe meu-ulang. Ka han ék lagée nyan, minimal atra beuklam beuna tameuulang. Peue jeuet? Karena memori tanyoe reuntan tuwoe. Jadi, karena memori tanyoe reuntan tuwoe, tajaga deungon cara tamurajaah, tameuulang. Nyan teungku-teungku sekalian. Ka ilée. Keumudian, padub treb tabeuet i dayah. Geupeugah lé almarhum Abati Buloh, Abati Ramli Babah Buloh. Nan turi? Nan turi Abati? Ka almarhum Abati Babah Buloh. Watée kamoe jak meuuroe raya bak Abati, geupeugah lé Abati. Geupeugah lé Abati, 12 thon tajak beuet nyan barô gadôh jahé teuh. Barô alim geupeugah 18 thon geupeugah. Ya. Jadi, 12 thon tajak beuet barô gadôh jahé. Nyan kira-kira tawoe gampông, na tawoe gampông, tapi hana le that tawoe gampông. Ya. Nyang ka nyoe ka hireuen nyoe, nyoe pu 20. Nyoe ilôn reuncana jak beuet 20 thon. Ilôn 20 thon reuncana ka? Nyang mana peugah-peugah dosa ka? 20 thon. Jadi hana payah trok 20 thon tadi. Jadi standar minimal meunyoe zabet bak abati lah 12 thon. 12 thon nyan insya Allah tanyoe tawoe gampông nyan droe teuka bereh, masyarakat ék tabimbing ubena keumampuan. Lheueh nyan meunyoe peureulée gét masak di ateueh 12 thon. Nyan 12 thon di sinoe taék beuet, taseumeubeuet dan tameuulang. Ya, teungku-teungku sekalian. Kemudian, putra yang harus tanyoe lakukan. Nah, jadi lheueh nyan putra yang harus tanyoe lakukan selama geutanyoe taduek i dayah. Ya. Jadi, geupeugah lé Walid Munir. Geupeugah lé Walid Munir, ya, watée nyan lôn paih saboh moto ngon Walid, ngon moto Walid, lôn jak Lhoksukon keudeh, kheun lé Walid. Geupeugah Walid, cita-cita tanyoe ureuëng beuet, geupeugah, bék cita-cita tertinggi tanyoe nyan beujeuet keu tukang rajah-rajah batée jrat watée tawoe gampông. Ya, jadi nyang putra cita-cita droeneuh, lôn asai ka geuwoe gampông nyang geuyue peureutek ôn, geuyue peusijuek nyan, nyan ka alhamdulillah that, na jok péng 5.000 teungoh nyan ka alhamdulillah that. Bék nyan cita-cita tertinggi nyoe. Karena meunyoe nyan cita-cita teuh, nyan ubena doa lam buku peusijuek nyan, nyan keu nyan tameuhafai dong, hana peureulée hafai awak mé. Hana peureulée hafai awak mé, karena tiep peureutek nyan, karena tabaca Al-Awamilu fin Nahwi deungon leupie rumoh nyan, habéh ureuëng jok seudeukah. Ya. Jadi niat tanyoe nyan menentukan putra nyang tanyoe peubuet seulama di dayah. Jadi putra niat teubesar tanyoe, óh tawoe gampông beujeuet keu tanyoe keu sirajam munira, lampu penerang bagi masyarakat. Atau na bahasa ulama laén, beujeuet keu tanyoe keu ureuëng nyang peumeurdeka masyarakat dari kebodohan dalam beragama. Nyan cita-cita tanyoe. Maka meunyoe nyan cita-cita teuh, dari dinoe ka tapeursiapkan droe teuh agar geutanyoe menjadi ureuëng nyang berguna bagi masyarakat. Ya. Nyan teungku-teungku sekalian yang dirahmati Allah. Kemudian, tanyoe juga harus tateupeue bahwa di luwa tanyoe, tanyoe na lawan teuh. Uroe nyoe di luwa-luwa tanyoe ureuëng ka itijeuet peugah haba bak YouTube. Ka itijeuet tanyong, apakah pesantren masih berguna untuk negara? Ka itanyong. Dayah nyan, pesantren nyan mantong berguna untuk negara? Apakah ileumèe-ileumèe nyang geupeurunoe di dayah dan di pesantren, ileumèe nyan mantong berguna untuk memajukan negara? Nyan tanyoe nyang jaweueb. Ngon peue tajaweueb? Ngon kualitas tanyoe. Keutika tawoe u gampông geutanyoe, akhlak ureuëng gét deungon keuhadiran geutanyoe. Keutika tawoe u gampông geutanyoe, geutanyoe meunjadi ureuëng nyang bri solusi teuhadab masalah-masalah nyang dihadapi lé masyarakat. Nyan tabuktikan lé tanyoe. Ya, kemudian, ya, geutanyoe juga óh tawoe singoh, uroe nyoe hana pat tapungkiri bahwa keucanggihan teknologi lahé, na lahé YouTube, lahé Instagram, lahé TikTok, lahé Facebook. Nyan han mungken tasampôh tanyoe. Ya. Ka. Nyan han mungken tasampôh. Mungken tasampôh bak HP droe teuh, bak HP goh mungken tasampôh. Ya. Maka, ya, putra nyang harus tanyoe lakukan, Ya, geutanyoe watée tawoe gampông singoh, ya, tapeugét YouTube, tapeugét video, peue atra tapeugah, asoe Matan Takrib tapeugah, asoe kitab Khulasah tapeugah, asoe Taisir Khalak tapeugah. Nyan tapeugah tanyoe, asoe Aqidatul Islamiyah. Meunyoe han tatem peugét video tanyoe, ipeugét video laén lé gob, nyang asoe jih adalah teumeunak inan, bahkan inan ipeusesat ureuëng ngon haba-haba jih. Nyan teungku-teungku sekalian, maka geutanyoe juga harus taikuti perkembangan zaman. Kemudian yang terakhir, bunoe ka lheueh lôn peugah bahwa Nabi Adam geuyue peumulia lé Allah bak malaikat kareuna geujok iéleumé keu Nabi Adam nyang hana iéleumé nyan bak malaikat. Nyang ngon seubab nyan pun Iblih jih geu-use dari nuraka kareuna han item peumulia Nabi Adam. Maka geutanyoe ureuëng mita iéleumé, nyan Iblih jimeuabéh jihadang tanyoe deungon beurbagai macam strategi. Beurbagai macam strategi jilakukan lé Iblih supaya tanyoe bék leupah tamita iéleumé. Peue jeuet? Kareuna keutika tanyoe kana iéleumé sajan teuh, nyan Iblih ka meukarat jih untuk jigoda ureuëng mukmin nyang na iéleumé. Maka teungku-teungku sekalian, keutika tanyoe mita iéleumé, macam-macam cobaan. Na cobaan ekonomi. Tapeugah tanyoe, andai le péng teuh, pasti ék taduek i dayah. Ngon lôn teuntée jih. Na ngon droeneuh nyang kaya, hana jak beuet lé i dayah. Na, ngon droeneuh dumpeue na. Péng sép geukirém péng dari gampông. Na jih nyang model lagée nyan hana jak beuet lé. Na ka? Ya, maka keu lagée nyan cit, andai lôn aneuk teungku, aneuk ulama, pasti lôn malém lagée nyan. Na ngon droe nyang aneuk teungku, aneuk pimpinan dayah, nyang teunyata batat cit na. Na. Ka, maka nyang beutôi kiban? Nyang beutôi keuadaan tanyoe lagée nyang ka geujok lé Allah Taala. Peue atra nyang harôh tanyoe lakukan? Tasaba. Ya, tasaba. Jadi, bék bacut-bacut, ka tatelepon ma teuh. Ka glah 5 mantong tayue laundry bajée bak ma teuh. Ka glah 6 mantong tayue rah bajée bak mama. Teungku-teungku sekalian, ya, sebagai penutup, peue atra nyang harôh tanyoe lakukan supaya dalam watée singkat, tak terlalu lama geutanyoe ka jeuet tawoe dari gampông? Geupeugah lé Abi Lueng Angén, Abi Jafar Lueng Angén, masa keuemasan bagi tanyoe sebagai murid adalah glah 1 sampai glah 6. Peue jeuet masa keuemasan? Kareuna watée tanyoe ka geuatô mandum lé gurée teuh. Watée éh ka meujan, lheueh taéh geujak peugoe seumbahyang, geujak peugoe éh beuet, geupeugoe éh dumpeue ka geuatô lé gurée teuh. Seuhingga geutanyoe tajalani mantong. Hanjeuet tawoe barangkajan, HP hanjeuet tapakée. Nyang atra nyan han ék geulakukan lé ureuëng syik tanyoe. Ya, nyan beudeuh bak tanyoe jasa gurée teuh. Ék lé ureuëng syik tanyoe geujaga tanyoe limong boh watée seumayang. Nyoe kon jaga seumayang jamaah lom. Seuhingga, kareuna watée tanyoe ka geuatô cukup rapi lé gurée teuh, geutanyoe urusan seumike keu beuet seumeubeuet sagai. Meunyoe singoh ka glah 8, ka jeuet neupakée HP. Glah 7 ka jeuet pakée HP. Nyan lé gurée han mungken lé geujak kontrol droeneuh. Singoh glah 8 ka jeuet ba honda. Nyan jeuet neuwoe jai galak droe lé gurée paleng geutegur sagai. Han mungken geujak boh atô dan geuyue geuseupôt ngon awé, han mungken lé glah 8. Maka glah 1 sampai glah 6 nyan adalah masa keuemasan bagi tanyoe murid untuk beutôi-beutôi tameuabéh tabeuet. Dan nyang paleng peunteng, seulama geutanyoe mantong na ureuëng biaya tabeuet, nyan bék ilée galak jak mita péng. Meunyoe mantong na ureuëng biaya teungoh tabeuet, nyan bék galak jak mita péng ilée. Teukeudi memang payah tamita péng, nyan hanya untuk seukeudar tanyoe beurtahan duek i dayah, kon jak mita péng leubeh bloe iPhone dan bloe peue-peue laén. Nyan ujong jih eunteuk meunyoe ka na péng ka galak keu inong, ujong jih jak mita janda nyang ka na lhée boh aneuk. Ya, jadi, nyoe Teungku. Jadi keusimpulan tausiah singkat nyoe, nyang peurtama, mulia bak malaikat nyan adalah iéleumé. Meunyoe mulia bak Iblih, na harta, na pangkat, na keumasyhuran. Geutanyoe ka tateupeue tinggai toh tapiléh. Keumudian, dubna treb tajak beuet. Meunyoe geupeugah lé Abati Babah Bulong, paleng kureueng 12 thon. 6 thon tabeuet, 6 thon taseumeubeuet. Ya, keumudian, tanyoe memang payah taát dan seumatéh keu gurée. Tapi kon beurarti geutanyoe nyan hana horeumat keu ureuëng syik, nyan salah jieb ubat, salah jieb Baygon, teuh deungoe geupeugah lé gurée. Jadi geupeugah, ureuëng syik rohani leubeh mulia dari ureuëng syik jasmani. Nyan kon beurarti tanyoe hana tahoreumat keu yah ngon mak teuh. Ulôn yah ngon mak tanyoe dua pue meurangkak bak gobnyan. Gobnyan juga ureuëng seumeubeuet tanyoe, maka óh tawoe gampông mak seumatéh dan ayah teuh beutapatéh. Ka jeulaih, Teungku? Ka jeulaih. Jadi, meunyoe ka jeulaih, nyan tausiah singkat dari ulôn tuan, mudah-mudahan, ya, tanyoe bék salah piléh mazhab. Ya, piléh mazhab malaikat, bék roh meupiléh. Saboh saát teuk roh meupiléh mazhab Iblih. Ya, nyan ka bahaya. Jadi, meunoe kheueh tausiah singkat dari ulôn tuan, leubeh dan kureueng lôn tuan lakée meu'ah. Di mana ada kekurangan, lôn tuan lakée meu'ah. Kemudian, terima kasih atas segala perhatiannya. Lôn tuan akhiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.